1, 2, 3. Shh. Pikat toy. Dogi. Shh. Ay. Ano kahit timay. Bari ka. Ebang ka. 4. Then, shh. Sing kita. Shh. Pinky. Pinky. Toy. Pinky. Ay, hindi na kaya. Diyan anak mo. Kaya ba diyan anak mo? Kan? Ayun na diyan anak mo. Naamo dami din. Nya. Ay abang ka di ka nga may. Kararte kasi ka. Kusilap ka pa. Man. Papi, halika na dito. Uy. Man. Boy. Tugot ka oh. Guludik lang dahiti anak mo. Isublik mit lang ni nagrugit na kon. Yun. Sumurot na.